Kaurom Karbenglong news kelang arat doan panstami ini nilidak karja ponke bolongko maji dak irrigation department along lelong siar japon lo dak pini ketharle asai stame alang litum klempon bomlo lapen dak Karbenglong autonomous conservancy cepat tirpi pono lasi to dapen stame dak election asai bange klempon bomlo kaduk kawe dak population bangke 2195 population do lapen ahem bangke 755 house do lapen dak mondil stame hum trok ne do lapen kadokawe lapen mujid sitame hum thom do lapen church stame hum nido lapen dak government school stame dak hum nido lapen private school ihum do lasi to dapen stame dak police asai citum pen stame alang litum klempon bomlo lapen election pon bomlo tharle pon bomlo dak irrigation department along le bangke lapen dak longle nat lakhadam pote 350 bikha lapuson dopon militum Karbenglong news pen kachini pon ateng tulote lasidak pini stame tangun edet hai penango adona phai lapuson dopik dak pini tangun istame penap stame alang litum lapuson pini asai thakason alang litum ciklem pon bompo lasi penango tumke alang litum kedam sikeong lo penango tum amethang stame ahem kachipripon dopik lo lapen dake penango 350 bikhas along leke lake irrigation department along lelong aron repen kedo tumlo lasi pini labangso adim long tharle pon bom si thek pon long lang non anstame ington telang lasi niltum Karbenglong news pen stame nangpaklang pon bom lasi mo puthot ilitum langpon thunak lasi kaudom